Tervist! Ma olen Mark Mets, ma olen Tallinna Ülikoolist ja siin lumesaju kõrvale või midagi enne lõunat ma teen väikse vahepala, mis läheb võib-olla lingvistikast natuke kõrvale, kuna ma ütleksin, et minu enda valdkond praegu on kultuuriandmete analüüs ja taustalt nagu tulen semiootikast. Nii et võib-olla semiootika mõistes siis ma tegelen mitte otseselt keelega, vaid nagu tekstidega kui nagu mingi midagi, mis keelel baseerub. Nii et minu fookus on natuke mujal. Selles mõttes on see vahepala. Kui need andmed, millega me siis selles koostöös, mis on selline käimasolev uurimus tegeleme, on siis Euroopa parlamendid. Ja nendest on selline suur korpus, millega siin Katri ja Neeme ka, kus juures tegelevad korpus siis Euroopa parlamentide transkribeeritud kõnedest. See on kättesaadav ja see on väga suur ja sellel põhinevaid uurimusi vaikselt ilmub. Ning samuti ilmub sellel põhinevaid tööriistu isegi või meetodid. Ning see siis hõlmab siis 29 eri parlamenti Euroopas, millest meie uurimus tegelikult keskendub siis, noh, eesmärk on nagu haarata võimalikult palju neid oma vahel võrrelda polariseerituse aspektist, kuid meie siis keskendume nendest mõnele Eesti, Sloveenia ja Ungari, kuna need on need, kes meil uurimusgruppis inimesed on selle taustaga. Nii. Ja sellest on, andmete põhjal on nagu tehtud juba oma nagu uurimusi või lihtsalt näidetena tuues, siis on näiteks vaadatud sellist soolist segregatsioone, et kuidas erinevatele, kuidas meestele või naistele pööratakse siis nendes parlamendi kõnedes tähelepanu. Näiteks vasakul pool me näeme seda, et uurimus sellest, et kuidas siis parlamendis need, kes rääkisid ja nendes, kes räägiti, et seal oli kuidagi suuremalt või rohkem joonistus välja, et nagu meestele pöörati rohkem tähelepanu kui naisse spiikritele. Ja siin paremal pool võrgustikus on siis näha seda, et see peaks olema migratsiooni teema nüüd Hispaania parlamendis, kui me eksi. Ja kuidas seal on punased täpid peaksid olema siis mehed ja rohelised naised ja kuidas mehed joonistuvad seda rohkem välja. Ja samamoodi on uuritud ka näiteks Briti parlamendis migratsioonitemaatikat siin vasakul pool kuidagi märksõnade põhiselt, mis teemadele pööraks rohkem tähelepanu või siis paremal pool on ka selline mudel tehtud, mis võimaldab siis sellist eri parteisid oma vahel eristada ja siin on nagu välja toodud tegelikult selline keeleline eristumine eri parteidel. Kuid mina nagu täpselt selleni ei jõua. See, millega, mida meie oleme uurinud või kuhu me tahame välja jõuda pigem, on siis rohkem polariseerituse välja joonistamine väga üldisel viisil. Ehk siis võttes aluseks nagu selle idee polariseerumiseks, mis on üks kuulsamaid uurimusi, on siis Laada Adamikult, mis on 2014 aasta siis USA poliitilisest polariseeritusest. See on selline, ütleme, et arvutusliku sotsiaalteaduse sellise nagu klassikaline näide polariseeritusest, et kui sul on selline näiteks kaks erinevad blogid, millest mõned räägivad rohkem demokraatidest, ehk siis sinine pool siin, eks ole, teised räägivad USA kontekstis vabariiklastest, ehk siis see punane pool ja kuidas seal on üsnagi selge eristumine, et nad ei ole oma vahel seotud, nad ei viite üksteisele ja nii edasi. Kuid see on ainult üks viis, kuidas polariseeritust vaadata, sellepärast see kontseptsioon on nagu, seal on võimalik mitmel viisil läheneda, sest polariseeritus võib kujutada ette, et sul on kaks polaarsust, eks ole, kui ei, tegelikult see läheb keerukamaks, et mõningalt polariseeritust vaadatakse ka nii, et sul ei ole mitte kaks poolt, vaid neid on rohkem.
nagu meie parlamentides, mis teeb nagu parlamentide uurimise mõnevõrra keerukamaks, on ka see, et mitme kojalised parlamendid on, mitu parteid seal lõpuks on, et kui sul on kahe partei võistlust oma vahel kujutades, siis on dünaamika võib-olla hoopis teine, kui sul on siis niimoodi aktiivselt nagu 4-5 suuremat parteid oma vahel võistlemas just kui. Kui see on selline taust, siis aga need natuke võib-olla veel ehk taustaks, siis need andmed ise, seal on väga palju rikkalik tekstimärgendus ka, kuid keeleliste omaduste märgendus, kuid sellega ma otseselt ei ole tegelenud, et see meetod, mida me lähenemine võime rakendama, on siis suurte keelemudelite põhjal, et siis võttes Bert nagu lause Berti ja siis lausete põhjal neid iga teksti nii-öelda vektoreid leides ja nende asukohta selles ruumis ja kaugust üksteisest. Kuid enne ja seda iga selle kõne põhjal. Ja sest natuke veel, et kuidas need kõned ja kõik need tegelikult jaotuvad, siin ma lihtsalt toonud Eesti ja Suurbritannia näited. Eesti näitel siis see on tasub tähele panna, et see üks telg on siis logaritm telg, eks ole? Ehk siis kui Eestis on siis need kõnede pikkus võib olla sul 100 000 või tähendab, et sul võib olla 100 000 kõne, mis millel on nagu väga, väga vähe sõnu või tähemärke seal, et siis samas nendest pidi nagu suur osa tuli nagu välja filtreerida, sest need on nagu niivõrd lühikesed kõnekatked. Nii et seal oli oma jagu filtreerimist selleks, et saada nagu paremat pilti. Ja samas Suurbritannia näide on siin sellepärast, et nagu kui suured need korpused tegelikult on see, et kui et Suurbritannias, ja see on ainult, ma räägin sellest alamkojas siis, House of Commons siin juunuris, et neil on, see on üks suurimaid, kõige pahukamaid korpused, seal nagu räägitakse kõige rohkem parlamendis. Need on nagu hea asi, millega võrrelda, et kui arvutuslikult suudab see kui Suurbritannia parlamendi tekstidega, kõnedega tegeleda, et siis sa suudab teistega ka tegeleda. Nii, ning ajaliselt need siis, need on siis filtreeritud kujul. Ja ajaliselt on siis, kui nagu eestikeelses korpuses on kuni tegelikult 2023. aastane välja, siin on kuni 2022. aastani, on siis 2011 kuni 2022 näiteks, siis paljudes teistes nendes korpustes on see tegelikult ajaperiood, mis on hõlmatud, on märksa lühem. Näiteks, aga peamiselt on siis alates 2015. aastast umbes on need andmed olemas ja seepärast me võrdlemegi siis peamiselt ajaperioodi umbes 2015 kuni nüüd 2022-2023. Ja muidugi need, mis on siin need augukesed, tähendab seda, et siis selle suve puhkus, siis selle parlament suve puhkusel. See on nagu muud müsteeriumit ei olegi. Ja kui üldiselt on nagu, võiks siis öelda, et küllaltki ühtane jaotus. Jah, kuid ma asun rohkem, asun asja juurde. Mida me tegimegi, võtsime need kõned, võtsime nendest igas kõnes siis nagu esimesed, tegelikult iga nagu kõne alguse, kui see kõne oli küllaltki pikk, sellepärast, et selle meetodiga lihtsalt see see meetod limiteeris, kui palju nagu saab sõnu või seda nagu sellest kõnest korraga võtta. Ja see meetod ise siis oligi siis lause Bert, ehk siis nende tekstide kuidagi vektoriseerimine, numbrilisele kui ole viimine. Ja muidugi selline esimese lause väljaetmine, mis on kõik need tervitused ja kõik selline asi, mis nagu kordub ja mis tegelikult ei anna suurt infot. Ja siis kui kõned olid sellistele numbrilisele kujule viidud, siis me nüüd filtreerisime sealt välja, mis on näiteks parlamendi eesistuja kõned,
sest need on vahepeal rohkem formaalsemad või need ei ole täpselt need, mis peegeldavad seda parlamentaarset polariseeritust ja kõike seda. Ja siis, mis on see oluline pool seal on, et me arutasime seda, et kuidas need tegelikult kõned parteiliselt nagu üksteisest erinevad. Ja seal on nagu erineval viisil võimalik sellel muidugi läheneda, kas nüüd iga partei põhjal või siis tegelikult iga parlamendi põhjal, sest me nagu alustasime, ütleme, et rohkem parteidasandist, igat parteid oma vahel võrreldes, kui palju ühe partei kõned teise partei kõnedest erinevad, kui eesmärk on nagu edasi minna nii, et selle põhjal üldistada, aga kuidas ka iga parlament sel viisil tegelikult erineb. Et kui me teame, et ühe partei kõned on nagu väga erinevad teiste parteide kõnedes, siis meil on justkui see polariseeritus sellisel viisil. Ja siis kui see on väga esindatud selles parlamendis, siis sa võid öelda, et parlament on justkui polariseeritud. Ja sel viisil oleks võimalik siis kuidagi neid erinevaid Euroopa parlamente oma vahel kõrvutada sellise tekstilise polariseerituse poolest. Ja muidugi selle, jah. Kuida, mis on peamine, miks ma näitan rohkem tööprotsessi kui tulemust ennast on selle peamise takistuse juures või mis on olnud sellima, et selle mõõdiku valimine, kui nagu lõpuks need kõned ja nende kõnede omavaheliste nagu kauguste vaatamine, et siis on nagu sellised suured nagu hulgad kõnede vahelisi kaugusi ja siis kuidas nendele statistiliselt läheneda, see on see küsimus olnud. Ja siis me oleme hüpanud nagu ühelt mõõdikult teisele nagu T-testist Man Whitney ja praegu on silhouette score. Ja siis on muidugi selline küsimus olnud seal juures, et normaaljaotuse juurest ja muidugi, et selle usaldusväärsusest. Kuid olgu, nüüd see, mis mõõdikud me oleme nagu praegu rakendanud, on need silhouette skoorid. Et kui meil on iga kõne kohta, on siis selline suure keelemudeli põhine dimensioonid, ehk siis iga kõne kohta meil on mingi 760 dimensioon. Et kui me nagu esimeses plenaar ettekandes kuulsime, et on konkreetselt sellised keelelised omadused, mis on nagu arusaadavad, millest me leiame, mida me taandame ja leiame sealt sellised latentsed omadused, siis see on selline, võib öelda, ebameeldiva musta kasti lähenemine, kui sa leiad need dimensioonid, aga sa täpselt tegelikult ei tea, mis need dimensioonid on ja siis sa ikkagi võrdled neid. Ja nagu etteruttavalt öeldud, et üks muidugi tegemata töö on siis natukene paremat muidugi aimu saada, et mis erinevus tegelikult on. Kuid see erinevus on väga üldine mõõdik siiski ja see on, jah, nii see on praegu. Siluettiskoor on siis viis, kuidas me seda polariseeritust arvutame. Et kui me räägime polariseeritusest, siis nagu see nagu antud juhul on. Et sul on, et iga kõne on nagu numbrilisel kujul ja siis küsimus on selles, et kui kauge see üks kõne, kui kaugel see asub igas teises kõnes selle partei sees, kui me vaatame näitest punast täpikeste hulka, siis see on illustreeriv, aga põhimõtteliselt, et kujutavad metafoorselt, ütleme, et nagu neid samu kõnesid. Ja kõigepealt on vaja arvutada, et selline sisemine homogeensus, et kuidas ühe partei sees, kui üks partei on üks klaster, kuidas ühe partei sees, et kui kaugel need kõned üksteisest on. Ja siis on küsimus, et olgu aga kui kaugel see on kõnedest teises lähimas parteis. Ja siis kuidas see silhouette-skoor või kuidas me selle jõuame, ongi see, et kui me võrdleme oma vahel seda, et olgu, et sul on need kõnede kaugused selles parteis ja samade kõnede kaugused teises parteist, et kui sul on tegelikult selline suur sisemine homogeensus, et kõik on väga lähedal ühe partei sees ja väga kaugel teistes parteidest, siis see tähendab, et see on nagu selles mõttes polariseeritus, et see on väga eraldi seisev, need partei kõned, need on väga eristuvad teistest. Kuid nagu me näeme, siis tegelikult see põõdik ise ja kõike seda,
Siin juhul meil ei ole nagu sellist selget eristumist punane, sinine, roheline, iga partei, sest on väga kattuvad, sellepärast, et muidugi parlamendi kõnede teemad ja need asjad, et dikteerivad väga, need on, seal on ikkagi natukene sellist dialoogilisust ka, eks ole, et ei ole, et üks räägib ainult ühest teemast, teine partei räägib ainult teisest teemast, kui on riigikaitse küsimused, kui on migratsiooni küsimused, siis mõni võib rohkem rõhku panna, teise vaatepunkti võtta, kui nad ikkagi kattuvad. Nii et, jah. Ja siis tulemuseks on muidugi selline numbriline jaotus, et kui üks on siis positiivne arv, on siis see, et see on väga, eks see on väga nagu ühtne klaster, ehk siis on väga ühtne selline partei oma kõnede poolest, et see kõnede poolest see partei tõesti eristub. Ja miinus üks tähendab siis seda, et selline parteiline jaotus nende kõnede põhjal, see on nagu, tundub nagu nonsens, et tõesti need väga nagu ei eristu üksteisest. Et sa võid sama hästi need kõned segada teiste parteide kõnedega ja sa ei tee vahet väga. Esialgsed tulemused on ja muidugi aastate lõikes siin võetud. Ja kui ma ütlesin, et see vahemik on nüüd nagu miinus ühest pluss üheni, siis on need, see on vahemik on tegelikult võrdlemise väike, ütleme, et siin on 0,04 kuni miinus 0,04. Ja miks need vahemikud on muidugi nii väiksed, on ka sellepärast, et see, mida me kasutame, nagu, kus me nagu need dimensioonid saame, et mis neid tekste tegelikult kirjeldavad, need on see need dimensioonid ja need toovad kõige paremini välja tegelikult teemad, sest nagu sellised transformerite põhiline selline lausepert ja see, et see on ikkagi kuidagi selle üks funksioon on, eesmärk on nagu ikkagi nagu selline klasterdamine ja edasi, mis on nagu teema põhine ja kuna me ei ole nagu konkreetsed teemased eristanud, siis mida need numbrid väljendavad, on siis pigem selline temaatiline eristumine, temaatiline varieerumine. See kahjuks nagu see ei haara nagu sellist keelelist eripära või midagi väga palju. Kuidas, mis on nagu esialgu võib välja tuua, et okay, mis kõige rohkem silma torkab on muidugi see, et ainus erakond, mis just kui välja joonistub väga nagu eraldi seisvana, on siis Vabaerakond. Ma ei tea, kas keegi mäletab Vabaerakonda, millega nad tegelesid väga? Väga, mina aga mitte väga. Kuid, sest jah, nad olidki parlamendis ainult siis 2000 selle vajavahemiku jooksul, selle ühe valimistsükle ajal. Kuid mis siit veel annab välja tuua on see, et näiteks oppositsioon ja koalitsioon on see, mis tihti nagu dikteerib, kes millest räägib. Muidugi see on nagu teada ja nagu seda ma olen ise ka näinud tegelikult, et oppositsioon on näiteks alati palju negatiivsem kui koalitsioon, aga samas ka nagu mingi teemasid, mis tõstatuvad, et need on ka väga sarnased ja siis kui nüüd näiteks mingid ajad, kui näiteks 2021 on vist see, kus oli Keskerakond ja Reformerakond, olid koalitsioonis, kui meeksi, ja siis see, et nagu see tulemus on nagu, skoor on nagu väiksem, tähendab seda, et nende parteide puhul on see selline mingi kattuvus suurem, et nad nagu eristuvad vähem ja siis võime, see vajab nagu täpsemalt vaatamist muidugi, aga ma võime öelda, et kuna need kahekesi on siin nagu sellised vähem eristuvad erakonnad, et rohkem üht kokku sulanduvad, et siis on tegemist tõenäoliselt sellega, et nad on koalitsioonis, räägivad samadest teemadest ja nii edasi. Kuid mis on siin, ja samad asjad muidugi joonistuvad välja ka veel 2019 näiteks, et kui oli EKRE Isamaa ja Keskerakonna koalitsioon, eks ole, et siis on samamoodi EKRE ja Keskerakonna vahel selline tõeline nagu tõenäoliselt selline segunemine. Huvitavam on muidugi 2020, sest need see heledamad toonid siin need nagu näitavad seda, et siis oli parteiline eristumine kuidagi läks
suuremaks. Ja siis miski pärast on just nagu võib öelda, et arvata, et nagu seoses koronaga on see partei seda, et nagu temaatiline variatiivsus vähenenud, kuigi ma usun, et see on nagu mingi sellise mõõdupuu nagu artefakt, et nagu siin see tundub välja, et parteid on just hakanud rohkem eristuma. Kuidab sama asja võib muidugi sellise aeg teljel muutusena ehk paremini hoomata. Kuidas see on nagu meie kollektiivne töö, mis on alles tegemisel ja see annab sellise ainduse, et millega me tegeleme. Ja kindlasti nagu, mis on puud, on muidugi see, et bootstrapimine, sellise usaldusväärsuse leidmine. Ja kui kasutada üldse sellist mitmedimensioonilist analüüsi, et siis aru saad, et mis seal topoloogiliselt, mis seal tegelikult dimensioonides toimub ja kui palju, kus need kattuvused on. Nüüd ma sellest tormal üle, sellepärast, et see on selline sama asja, me oleme vaikselt vaadanud ka nendel teistel parteidel, kuid siin on vaja rohkem filtreerimist, sellepärast, et kui tegemist on muidugi väga väikeste selliste parteidega, kus on üks liige esindatud, siis sellegi ole väga võimalik võrrelda sel viisel. Aitäh, ma loodan, et te saite üldise ülevaate, millega tegeleme selle raamas. Tõesti suur tänu, kuigi ma olen selle parlamendi kõnede korpuse loomisega ja analüüsiga ise tihedalt seotud, siis ikkagi oli huvitav. Mõned märkused tulevikuks on see, et kui sa need Eesti andmeid näitad, siis võiks mitte teha aastate jaotust, vaid riigikogude jaotust ja märkida, tähendab võtta rangelt arvesse seda, kas tegemist on oppositsioonis oleva või valitsuses oleva parteiga, sest sealt tulevad nagu palju paremad graafikud välja. Tähendab siin see aastate jaotus ei ütle mitte midagi praegu. Või no see sa pead juurde seletama, eks? Kui valitsus vahetus vahepeal keset aastat, siis see tekitab ka sellise täiesti segaduse, et see, ja see ütleb väga midagi seal. Just, et ka arvutustest tuleb siis rangelt just neid ajahetki võtta arvesse, mitte nagu seda aasta mingit keskmist, eks ju. Aga ikkagi huvitav, et selliste meetoditega saab näha teatud trende ja tendentse ja klasterdada neid kõnesid. Nii. Küsimusi on täiesti võimalik esitada. Ma küsin korra sellise hägusa küsimuse tegelikult, et see meetodeks ju praegu annab mingisuguse pildi, et mis on sarnasem, mis on võib-olla erinevam, mitte seda, et mille poolest siis sarnasem ja erinevaks ju, et mis teil nagu plaanis edasi on? Et kuidas seda sarnasust ja erinevust siis paremini välja joonistada, et mille poolest nad siis on sarnasemad või erinevad, et kas teil on mingi plaan sellega? Algne idee oli jah see, et muidugi kui sa saad väga üldise sellise sarnasuse erinevuse, siis sa üldine tasand on see, et sa saad tegelikult ühe sellise arvu saad nagu võtta nagu iga parlamendi kohta, eks ole, ja siis sa saad iga selle nagu iga parteiga ja ühiku kohta ja nii edasi. Aga see, mis seal taga on, siis algselt see kasvas sellisest väiksest ühest muust koostööst välja ja siis seal me tegelikult kasutasime märksõna põhiseid teema eristusi. Ja siis see, kuidas see nagu võib-olla selline sisukama erisuse seal nagu välja saab joonistada, ongi see, et kui võtta nagu üks kas või näidis teema ja siis vaadata nagu selle sisest erinevust, sest siis on aru saada, et kas see on nagu kas on tõesti erinevus on nagu selline teema põhine, siis just kindlasti tuleks tegelikult rohkem ütleme, et lihtsalt teemamudelid rakendades ja vaadata, mis teemad sealt läbi üldiselt jooksevad iga kõnekohta, et siis see annab ka parema pildi. Ütlen kommentaari korras, et see inimene, kes Eesti korpust, parlamendi kõnede korpust on aegade algusest peale korjand ja on politoloog Martin Mölder ja tema analüüsid on ka tehtud näiteks läbi emotsioonide valentsi sõnastikuga mingid sellised, kus ta on siis seda emotsionaalsust konkreetselt mõõtnud.
ja et seal on ka päris huvitavad asju, siis on tehtud läbi arvutusi tekstide ehk siis kõnede lihtsuse teemal, et kui lihtsad või keerulised, kas ühel parteil on keerulisemad tekst, noh, kõned kui teisel parteil ja selliseid asju, mis on siis konkreetselt Eesti korpuse peal tehtud, et see võrlev analüüs oli siin mitme teise parlament, noh, kõik parlamentid koos, eks ole, on teie töörühma arvutuste aluseks. Ja miks me muidugi emotsionaalset võrdlemist ei kasuta, et see oleks kuidagi intuitiivne, et saada mingit polariseeritust, kes räägib emotsionaalsemalt, kes mitte positiivselt, negatiivsemalt, siis see on nagu küllaltki tehtud, et sellised kasvas välja, et proovime muud moodi midagi teha ja sellest. Ja noh, emotsionaalsusega, kui tahta seda mingi sõnavara vastu, eks ole, mõõta, siis peaks olema võrreldavalt, noh, näiteks sõnastikud, selle, kui sel meetodil mõõta emotsionaalsust. Ja seda on keeleüleselt nagu kaunis keeruline teha. Tegelikult kõik need parlamendikorpused on automaattõlgitud ka inglise keelde. Nii et selles mõttes, et nagu midagi aimu saab, millest siis ühes või teises parlamendis räägitakse, kes kuidas räägib, aga noh, see on täpselt vasindalke kvaliteediga see paraleelistamine. Nii, keegi veel soovib midagi? Veebist. Aga kas need parteid ise tunnevad ka huvi selliste uuringute vastu näiteks, et saaks neid nõustada, et näed, üldse sa eristu ütlema oma sellest konkurentist või nii, et siis nad saaksid ka ütlema, et äkki rohkem rääkida teistel teemadel, et eristuks ja niimoodi valijate mõttes. Kui ta isegi politoloogideks seas, et jah, mõni on see, kes rõhutab, et oleks hea, kui parteid eristuksid oma vahel, et sul oleks erinevad huvid muidugi väljendatud ja nii, aga muidugi need on, noh, ütleme, et need on natukene, kui sa öelda, et ajaloolised andmed siiski, et ma jutte, et kuidas eristumine on olnud viimase poole aasta jooksul ja siis võibolla see ei võimalda nagu sellist tagasisidet anda, aga ajalooliselt informeeriv on see mõnes mõttes küll. Mind isiklikult huvitab näiteks küll see, et kui nüüd võrrelda parlamendi kõnesid meediakorpustega, nende samade inimeste, kes seal parlamendis räägivad, eks ole, et kas nad räägivad nagu meedias kuidagi teistmoodi või tulevad meedias oma väljendustes kuidagi teistmoodi esile kui selles osas, mis nad räägivad parlamendis. Et see võiks olla Eesti näitel küll huvitav teema.